Оо. Аа. Долбатары наһаа кыратык. Ну. Во. Туата хастылар диги. Айыл. Пакай. Ыалдьааччы буолар. Ыалдьый дэлби. Уже инде. Мин барбын. Мин не кииккэ дикки буолабын. Дьиэбэ дьонор таһаттааҥыты? Өлөнү таһарбат. Туа дии. Ис уйа турар дии. Күөх дырыытыктаах кемир. Николай Михайлов. Оп, даҕа дьэ бараһыттын доҕо. Албарыйа баран ынтаһа диэн ылла. Туола. Бөһүөх бэрт буолан мына дьэ туруйаларын ылла да кэлэ түстэ. Тапсан ылла. Быкалыыра биирэ Оо, дьэ барда быраай. Иккенээр минутанан. Балерина Евдокия Степановаҕа анаан суруйбут саха үҥкүүтэ диэн хоһоонугар Аркадий Алексеев биллиилээх спортсмен мелодия айбыта. Онон саха үҥкүүтэ. Икки түһэр Жиркова Татьяна, 79 Приготовиться Солонову, Аймакот. Татьяна Жиркова капитан аҕыйах секунда хаалан. Афанасий Павлович Жиганский, Клёманок Алексей Попов. Ильин Борис көрдөрүүтэ Республика чемпиона, быйылгы республика иккис призерэ, Баала Манчаары спортивнай оонньуулар призердэрэ, Хаҥалас улууһуттан спортмаастар Дмитрий Алексеев. Верхоянскай. Бэлэмнэнэр Судаков Владислав, Амма. Алексей Иванович Мостахов хапсаҕайга кэнники сылларга үрдүк ситиһиилэрин Илья Судаков, Амма, бэлэмнэнэр Павлов Мэхалас. Саха Республикатын успуордун маастарын 15 Манчаары спартакиадатын хапсаҕай тустуу саҕаланаары турар. Бу тустууну халайан уонна судьялаан ыытыахтара. Республика күүстээх судьялара бу илиитиитэ тураллар. Саха Республикатын спордун маастарын үрдүк аатын ылла. Алтон иккигэ бэлэмнэнэллэр Александр Иванов, Мома, Николай Барашков, Хапсаҕайга Саха Республикатын категориялаах судьуйата диэн гастролня туттарыллар. Ильин Борис көрдөрүүтэ 4-3 метр 4-4 сантиметр. Илья Судаков Владислав. Алексей Васильевич. Бэлэмнэнэр үһүс попытка Юхнович Нюрба. Кыаманыкта Тахабыт Александр Яковлев. Тоҕон икки ылаас спортивный оонньуулар призер. Илья Судаков Владислав, Амма. Бэлэмнэнэр үһүс попытка Юхнович Нюрба. 2 минутта қалды түстүрдүлэр. Оны білеп. Лидердерге 2 круг қалды. Өтөге әсілерге 4 круг. Бастакы берге Судаков көрдөрүүтэ 39 метр 19 сантиметр. Үһүс попытка Арамлар Юхнович Нюрба. Бэлэмнэнэр Солопов, Өймөкөөн. Александр Яковлев биир саамай опыта мастардаачы, тоҕон икки ыла республика лидера бу кэлэ мастардыгар бу улахан түбэлтэҕэ масан көрөбүт кэлэ ылларда. Лидерге 2 круг қалды. Вячеслав Яковлевка. Бастакы берге кыһыммын сандустарынан бөҕөһө спорт мастер Петр Ельдин Минскай хапсаҕайга республика 92 95 сылларда. Уонна 95 сыллаах буутугура бытырдаан министрин призера. Соңун тустууга Россия Динамо обществотын кыайыылааҕын, Котельников бириигэ бүтүн союзтаах турнир кыайыылааҕа. Кини утарсааччыта Вильня куорат чемпиона Илья Алексеев, Яков Филиппов. Пятиборьелар. Первосеин, Измаевский область. Приготовиться Яковлеву. Юрий. Раз, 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 два, три, раз. Раз, раз. Раз, два, три, четыре. Киштен забег. Durma, durma, durma. Durma oğlum, durma. Алтоназ кире дияннақтарға білінерлер. Тәкүрәкте көрөгөн нахадбах, онон бидү чашык нахадба биримини үтүман дииллер. Онон жакурачылар укаласы барастыгына көтөбүт. Иккис көберге 6-12 килеға бұяғын самы күйістеқ бағыстыры кығымын... Дмитрий Данилов, Алехма. Стручков, Усалдан, Күйек мұндықтан Александр Шепелев қаңылас. Дмитрий Данилов, Алехма. Саша, көтір Раска елетесті бұйыл аммаға масынаннан нағарадыламыт Балай Стручков Усалдан. Ая президент кылыга финальный станылары хавлыбыт. Үз нөкөткө түмөгүнөн бастыгы месте Ильин Борис. Руслан Кес месте Козыров Дмитрий. Жогузкай Корат. 4,2 метр 21 сантиметр. Үз месте Иванов Александр Нюрба. 4 метр 12 сантиметр. Liderler Хоторун бейберсе bir kuruğundan 100 kilometre. 2 kilometre. Республикада 10 минута 1 секунда. 100 kilometre 10 минута 1 секунда. Темпо бутан. Темпо бутан. Обычная дорожка стадионга дорожка 9 минута на олаттар. Виктор Пельменов Мирней. Белемнелер Александр Сапронов нам Максим Михайлов Яков. Бәйті қаңаласы уаттар андыран білуге лақсы бүкі. Онта білеттен қолын корат, күзі корат қылы. Степан Денисский, Тәңілігі толуыт Манжары бағлай, 33 патырғайры Иккис түргі кредитте Ким Игор, Мишаңа үйден. Каравукин Андрей, Татталуға. Белемнелер Петр, Аммалуға. Республика Бикбикта спортмастера Сергей Владимиров гидде бастыгер гидге. Сергей Кузьмин, аяғыныктағы бесен 15 өтер, Ковақтан 36 метр ары терен, самай білген республикачылық ковақчыт балайдар. Владимир Букалар, Бучурас Тоғынис, Сергей Кузьмин Тоғын сеттағла чемпионы, онна андархана болан, обағанлан нағарадалан бұтам. Оны да юрпағытылы республика чемпионаты бар Максим Бағлаев кандидат абсолютно виктис боланы мия Сантиметр. Захарова Яна 11 Икки аласарынан кыйы ситистэ Сергей Кузьмин. Нала. Нэрэлэлэ Спиридон Горнай, Василий Пермяков, Пермяков Академията. Бэлэнэлэ Виктор Прокопьев Амма, Игорь Рязанскай, Верхоянскай. 11 минут 69. Икки аласарынан кыйы ситистэ Анатолий Према, Чурапчы. 12 минут Нурбан. Иванов Петр Катерина, 5 сантиметр. 12 минут Дмитрий Попов, Тарта. Иванов Дмитрий, Хамалас Степан Кузьмин, Пиарство Академията, Василий Беленков, Жиганской. Марьяна Узалдан, 12 минут Денис. 12 Исакова, Верхоянская, 12 Төрдәтте. Винокурова, Аймакан, 12 минут 1. Петрова, Хаҥалас, 12 минут 5 Филиппова, Амма, 13 минут 3. Учучук, 13 минут Юрий Попов, Баламачев, Патриотов, призера. 13 минут 14. Прокопьева, Сунтар. Тёманука. 13 минут 25. Павлова, Нюрба, 13 минут 29. Акронова, 4 сантиметр. Казакова, Дмитрий, Хамаласулова, Владимир Куличкин, Верхоянская. Барсукова, ИГСК, 14 минут 21. Верхотурова, 15 минут 9. Федорова, 15 минут 12. Владимир Лидер. Ағата Саха Республикасы Карасева, үс күрүк қалды. Абсолютно кыйылаға. Антонина Петрова, 2 сер. Иванов Дмитрий Катерина, 4 метра 15 сантиметр. Омралар Куличкин Герман, Баленменар Иванов Александр, Юрий Владимир Попов, Татталова. 12. Тыал кийде Анатолий Павлов, Бүлүү, Тыал кийде Михаил Петухов. Абый. Белемнелелер Николай Маттағап, Амма, Олег Шумилов Өлөкме. Остуғыттара 3 минута болла, билегі күндік бөғістер 5 минута қапсығалар, онтан 2 минута қонна үлләстерлер оқтыр суатақтарына. Оларны туақтары да уақ боллағына иккен үйрілләлер. Куличкин Герман Катерина, 4 Ситистэ Дмитрий Попов, Татта. Омралар Иванов Александр, Нюрба, Баленменар Козырев Дмитрий, Якутская город. Нэрэлэлэ Степан Кузьмин, Тыгай Академията, Василий Беленков, Жиганской. Беленелелер Иван Данилов, Сунтар, Александр Захаров, Ягов. Остуғыттара минута болла. Омралар Козырев Дмитрий, Баленменар Ильин Борис. Привет, мастер Российской Федерации Козырев Дмитрий, город Якут. Приготовиться Ильину, Северно-Хангаласский область. 16. 97. 98. Бирнуга Степан Кузьмин Федоров. Тыгай Академията. Оннуктан достар Владимир Бакылыров, Ушурас Пирген быйыл чемпионы, онна Андархана. Эби беремен беремен. Спиртонов Василий. 4 сантиметр. Иккен аласанынан Степан Кузьмин, Тыгай Академията. Винокуров Иван, 17 минут 45. Нэрэлэ Иван Данилов, Сунтар, Александр Захаров, Ягов. Беленелеле Василий Семар, Нюрбаген, Николай Пузалдан. Николай, 17 минут 7. Кузьмин Василий, 17 минут 15. Михайлов, Иванов үөһэ Бүлүү. Иккис помоска Кеманы кыдаахта Баранный спортивный оонньуулар. Сивцев Үс президенттара Александр Захаров. Сүүрбэ метр 35. Шелковников Мусалдан 19 метр 17. Бурнашов 17 метр 21. Дьячковскай 16 метр 13. 113. Лидердерге бии куруук хаалла. Алтан аска биир Виктор Прокопьев, Амма садыгар. Полиграфонда 4,5 сантиметр. 116. Раз, два, три, четыре. Бастатыты Сәттаян, уонна ветераннарга киянга команда этен бидики киртиктар. Виктор Прокопьев, Амма. 9 секунда. Раз, Сергей Владимиров Манчары Балай 13. Манчары Балай спартакиадаларын үккі төгілләк кыйлағы Сергей Владимиров Қаңғыры Василий Артемьев. Абсолютно чемпион республика. Ветерандар Майхор Владимиров Палама спортсмена Таваны стала чемпиона. Дагестан. Кылмунуттан тустан Валерий Мандаров, Пенютары спорт мастер Михаил Моисей Новицын. İki сер Семенов Лопов. Hürbe 6 nömerde. Hürbe 3 nömerde. Нам 2 nömerde katılıyor. Kimyaga 300 kilometre kaldı. Александр Александр Прокопьев. Начинаем финальные прыжки по прыжкам кулы среди юношей. Первая попытка. Геннадий Филиппов Горный. Байрахманов Нурбан. 2015 раз Моисей Новицын. Михаил Сай. Дмитрий Новиков Амма. Стас көдөрүүтэ 30 сантиметр, 23 сантиметр. Дьокуускай бөҕө Аркадий Никифоров тоҕуһан сыллаах Манчары бириһин абсолютнай Юрий Андреев кэнниттэн Спорт ветерана. Келини утаратаҕаста Момолон чемпионы Николай Жирков. Достары Моме бөҕө Николай Жирков пиһааччаттаһыллаах төрүөх кини дойдутун чемпионы суоппары делээх Захар Чукуров пиһан 5 сыллаах төрүөх Республика ағыстығыплях чемпионы Россия боронса призеры аан дойду 95 сыллаах ветераннарын кыйылааҕым Қапсағайга 95 сыллаах қауын кыйылааҕым 2 минута болды тустубуттара. Тоғын алталлаах катаатта туора көлүгөр ыдылыбыт Владимир Андросов пиригер Қапсағайга абсолютный чемпион. Быйыл Амма бұттығын 305 сылыгар тул тәрилибит ыгакка ырахарыяңа чемпион үттүгадырын бұта. Внимание призеров и чемпионов по легкой атлетике. Просим собраться к судейскому столику. Первый будет женщины 3000 метров, потом мужчины 5000 метров, потом женщины-ветераны 3000 метров и 5000 метров ветераны мужчины. Киселев Эттон аҕасыллааха Хабаровскай физкультурный институту бүтэ тоҕуон төрт сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт Саха Республикатын тыатын сирин спортсменнарын оонньууларын абсолютнай кыайыылааҕа. Манчаары Баһылай 93 сыллаах спартакиадатыгар ветераннарга Юрий Андреев кэнниттэн иккис миэстэлээх. Көҥүл тустууга Саха Республикатын аҕуһан аҕуһан биир аҕуһан алта сыллардаах чемпионэ, аҕуһан аҕыс сыллаах иккис призера, аҕуһан икки тоҕуон икки сыллардаах үһүс үһүс призера. Александр Киселев икки оҕо аҕата. Александр Мельник. Ветераннар ыҥыраллар иккис попыткаҕа. Араска Энедисте Чурапчытааҕы Тыа сирин спортивнай оонньууларын абсолютнай кыайыылааҕа Александр Киселев Өлүөхүмэ Республика быйылгы чемпиона Владимир Шарин, Дьокуускай куорат уонна былырыын бронга ыытыллыбыт спортивнай оонньуу Николай Гурьянов Яна 125 кило. Николай Гурьянов убайа Максим Гурьянов быйыл Европаҕа силовой тройборьеҕа Чурапчылууруттан чемпион Василий Николаев 37 метрэ Үс көрүҥҥэ 907 сантиметр ойдо. Киилэни көтөҕөр. Кыһыл муннуктан тустар Таатта бөҕө Николай Матвеев, Советский Союз спортун маастара, көҥүл тустууга Саха Республикатын аҕуһан, аҕуһан биир сылла Аҕуан сыллаах чемпионэ, аҕуан биир, аҕуан икки сыллардаах эмиэ чемпионэ, аҕуан бес сыллаах призера. Онон республика үс төгүллээх чемпионэ Николай Матвеев киисааччы. Кинини утары Бүлүү бөҕө Виктор Соловьев, Саха Республикатын, Российскай Федерация уонна Советский Союз успуордун маастара, Манчаары баһылай спартакиадаларын хас төгүллээх кыайыылааҕа уонна призера, республика хас төгүллээх чемпиона уонна призера. Онон дьэ бу ыйааһыҥҥа тэгил ситтэн тэҥнээхтэр, хол дойдуттан холоонноохтор бастакы бииргэ түбэсиһэннэр бэйэлэрин кытта көрсүһэн эрэллэр. Бу ыйааһыҥҥа икки бытыктаах бөҕөс бааллара иккиэн бастакы эргииргэ көрүстүлэр. Буолаттар иккиэн Өргөн Пеккили ыйааһыннаахтарга күннээн туста сылдьыбыттара. Дьокуускай куорат. Яго, Национальная сылыга спорт мастера. Киин Помоска кэлэһэ көрдөһөбүт. Сунтаартааҕы Алмааһы кырылы завод директора Борис Сергеевич Егоров Помоска кырыллар Киин Помоска кэлэһэ көрдөһөбүт. Бэлэмнэнэр Андреев Владимир Адам Николаевич Таатта. 39 метр, 12 сантиметр. Бу Николай ветераннарга Гурьянов бастыҥ көрдөрүү. бұраңғы тылыға чемпион Николай Васильевич Осмая киһитэ бэйэтэ нуучча Павлов Анатолий. Үс аҥаар билигиннэни ыраас кыйын итистэ, үс тустуу маастара Бүлүүбэҕэ Виктор Соловьев. Спартакиадатын үс төгүл абсолютнай чемпиона. Хапсаҕайга Манчаары Баалай 13, 12, 14 спартакиадаларын абсолютнай кыайыылааҕа. Өбүгэлэр оонньууларын 92, 93, 94 сыллардаах бастакы иккис үһүс оонньууларын абсолютнай кыайыылааҕа. Аан бастакы абсолютнай кыайыылааҕа Юрий Степанович Андреев. Бэйэ хаҥалас. Хас таһыл тохтобул кэнниттэн Юрий Степанович Андреев түһүлгэҕэ бастаан тахсыыта. Иккистээн ыҥырыллар Белорусскай Иван. Егу. Бэлэмнэнэллэр Кирилл Павлов. Бастакы повар Николай Гурьянов, Владимир Шарин, Шипике. Бу үөрэнээччилэр сантиметрынан охсуһа дьаллар. Аҕыйах сантиметр эптээҕинэ Стасием миэстэлэһиэхтээх. Онон бэйэҕит кылы эдэр кылыыгытыгар ыалдьын. Билигин Горохов үһүс миэстэҕэ таҕыста. Николай Гурьянов, Владимир Шарин. Бу ыйааһыҥҥа аҕам саастаах бөҕөстөргө Мэҥэ-Хаҥалас бөҕөһө спорт маастара Александр Куличкин сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 62 кило ыйааһыннаахтарга иккис эргииргэ Леонид Данилов Горнай. Кирилл Павлов Амма. Белорусская Иван Егу. Бэлэмнэнэр Харитонов Андрей Мэҥэ 4 мүнүүтэ 5 секунданан Раскайын Эдиста Максим Васильев, Ньурба. Белорусская Иван Егу студена. Быйылгы бу бэйэтэ кини ханьырын дьарыктанар. Быйылгы республика Виктор Шмелев чемпиона диэхэ. Бу Хакайрын спортун маастарын норматын толорбута. Бэйэ километрге. Кылыя кырдалга бэлэмнэнэр эдэр кылыйыт икки сүшүө көрдөрүлээх Николай Лиханов. Bir. Түһүлгэҕэ хапсыһа дьаллары Хаҥалас улууһун бөҕөһө Манчаары Баһылай Спартакиадатын икки төгүл үс призера, Саха Республикатын норуоттарын Спартакиадатын үһүс призера, Хаҥалас бөҕөһө Ефим Кузьмин Ыраска Эбитэскэ Манчаары Баһылай 12 13 18 Бэйэтин дьытатын таһыгар. Бэннэлэр Николай Сафронов, Михаил Фролов. Судья Николай Сахутин. Икки жастан ыстанаҕа үөрэнээччилэр уонна спорт ветераннар отулуругар Михаил Николаев кэлэн ордохтонно ыһыах абсолютно чемпионун өттүк аатын ылбыта. Леонид Николаев ону таһынан 95 сыллаах төгүл Манчаары баһылыгын төрүс патриархатыгар бу ыйааһыҥҥа чемпион өттүк аатын ылбыта. Билигин кини 38 очукуолаах Владимир Бакылыров кэнниттэн иккис миэстэҕэ иһэр. Сүүрбэ очукуоланар. Награждение баас. Бимите тахаласа кеньер не явка болду. Иван Евсеевич. Тоҕо сетталлаах Баһылай Румянцев билигин абсолютнай чемпиона. Чэпчэки атлетика Спорт мастера Бүлүүттэн Иван Евсеев. Александр Иванов Муома, Евгений Лаптев Анаабыр, бэлэмнэнэллэр Николай Барашков Чурапчы, Николай Бурнашов Оленев. Михаил Фролов 102. За первое место среди ветеранов на 3000 метров среди женщин с результатом 11 минут 25 секунд. За второе место награждается Петрова Антонина из команды Чурапчинского улуса. За третье место награждается Романова Калиста из Верхневилюйского улуса. 12 минут 3 секунды. Награждение проводит судья специальной категории заслуженный тренер Республики Саха, профессор Валерий Пантелеймонович. За второе место награждается Охлопков Семен. За третье место награждается Тетюкин Семен из команды 17 минут 34 секунды. Награждение проводит профессор кафедры Киевского Святого государственного университета. Уолаттар тустууларын интэриэһиргээн көрө олорор Аҕа дойду Улуу сэриитин активнай кыттыылааҕа. Қапсағайға Саха Республикатын спорттың мастері Григорий Харитонов, Россия спорттың ветераны Макаров, Сергей Николастағар Кайымбер Сылағы Юрка Бүлі ұлыстарын чемпионы Кырдьаҕас спорт мастера Егор Васильевич Федотов. Быйыл Нюрбаҕа Республика чемпионатыгар Егор Васильевич Федотов бэйэтин анал бирииһин Аскалон Кардашевскайга үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарбыта. Онон биһиги кырдьаҕас бөҕөстөрбүт Ка манака атыттар. Атыттар атыттар кийдилер. Вячеслав Логинов, Анатолий Дмитриев. Вячеслав Логинов, Чурапчы, Анатолий Дмитриев Бүлүү. Бұл ататтан bir хотторбуттара туоруур. Иннокентий Макаров, спортмастера, Республика сыла чемпиона, 95 сыла республика чемпионаты, абсолютно чемпиона. Дыгын айытын 2 төгүл абсолютно чемпиона. 339 нөмірдәк микроавтобус суаппара бағылыста машина аркеле көкөдөһөллөр. 339 нөмірдәк микроавтобус суаппара Минута. бағылыста машина аркеле көкөдөһөллөр. Бүтэйик минута барда. Кыһымынныктан тустар Василий Мосов 94 сыллаахха Баһылы сеппинигер үһүс местелээх, 95 сыллаахха алтон килияһыннаахтар кыдылы абсолютный чемпион үттүгаатын ылбыта. 97 сыллаахха Нюрбаҕа республика чемпионатыгар 5 килияһыннаахтарга Александр Дудохов уонна Михаил Егоров кэллэртэн үһүс местелээх. Күөх муннуктан тустар Нюрбаҕа Иван Гаврильев Саха Республикатын спортын мастера, республика 19 сыллаах чемпионы, 92 сыллаах Бучугурас бириэлээх. Күөх муннуктан тустар Нюрбаҕа Иван Гаврильев Саха Республикатын спорт Петр төрденнер кейде. Молодец. Тепете, нерогун. Бұл bir koronu nerogda. Onu bir betedi. Тахсан эн тэппите бар бата диэт. Минута төртөн секундынан Раскайны тисте Николай Никифоров. Kendini ütlemiyor. Kıyız Ыңырылалар Василий Федотов Чурапчы, Степан Женделинский үйе білі. Bileme hay. İstanbul kityen bitti Kim bilemleri? Belediyeler Battaka, Atakap. Yani bir lira geçiyor. Biri basın bir Анатолий Тимофеев, Николай Мандаров. Атырбы Захар Чукуров бәді бәдіне тұста хайджар. Билибили жокуска ичен көмүскүр. Анта төрүттан. Эбекки биле. Аттан Николай Киселев өлөкөмө. Төрүт олохто. Александр Александр Киселев. Сахалы бийгиннер орду бирастык аңарар. Саха. Захар Чукуров. Баттари. Баттари. Бадда да сире kallarım. А, баран. Молодец! Михаил Николаев. Михаил Протопопов. Михаил Николаев, Ютуб Кандидат Гаврил Бочиков. Күөх муннуктан тағыста успорт народный класстах мастера Валентин Иванов Төхайыстывадан академията. Кыл муннуктан тұрста Гаврил Бочиков уус алдан 1996 сыллаах көдөрөбүтэ. Республиката 16 сүүс 30 килоға чемпионы. 97 сүүс 25 килоға чемпионы, 96 үс призера. 95 сыллаахха уус алдан абсолютный кыйылаға. Күөх муннуктан достар Валентин Иванов Спорт народный класстах мастер автомобиль хыллаах көдөрөбүтэ. Самбо тустууга ветераннар толоругар аан дойду чемпионы. Көңүл тустууга Саха Республикатан 15, 18, 19, 94, 95 сыллардаах чемпиона. 93 сыллаахха Эбиголор оонньууларын иккис фестивалыгар Юрий Андреев кэнниттэн иккис миэстэлээх. 96 сыллаахха Эбиголор оонньууларын Көҥүл тустууга республика 97 сыллаах быйылгы чемпиона Гаврил Саха Республикатын успуордун маастара Буучугурас бирииһин 19 сыллааҕы чемпиона уонна абсолютнай кыайыылааҕа. 93 сыллаахха Тааттаҕа ыытыллыбыт Платон Алексеевич Ойуунускай 100 саан туолар ыһыаҕар Бүлүү бөҕөһө Леонид Николаев кэнниттэн иккис миэстэлээх. Күөх муннуктан тустар Абый бөҕөһө Виктор Шкулев хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, куттаһан тустууга Российскай Федерация норуоттарын спартакиадатын кыайыылааҕа. Константинов Хаҥалас улууһа. Иккиэн ыҥырыллаллар Исаптан полуһа. Күөх муннуктан таҕыста Советский Союз уонна Саха Республикатын спордун маастара Аскалон Карташевскай Үөһээ Бүлүү. Кыһыл муннуктан тустар Егор Борисов 1905 сыллаахха Мэҥэ-Хаҥалас улууһугар төрөөбүтэ. Билигин Томпо улууһун Кириэс Халдьаайытыгар оҕус спортивнай школатыгар үлэлиир. Кини улахан дьоҥҥо Российскай Федерация 64 сыллаах чөмпүйүөнэ. Ветераннарга аан дойду түһүлгэтигэр 95 96 сыллардаах призера, үс оҕо амарах аҕата. Күөх муннуктан тустар Аскалон Кардашевскай 1905 сыллаахха төрөөбүтэ. Хапсаҕайга Саха Республикатын икки төгүллээх призера, Үөһээ Бүлүү улууһун абсолютнай кыайыылааҕа, Баһылай Румянцев бирииһин чөмпүйүөнэ, 97 сыллаахха Пучиттан бирииһин хаһаайына, 97 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт Республика чемпионатыгар бу ыйааһыҥҥа чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Кини эмиэ утарсааччыта Егор Борисов курдук үс оҕолоох. Иккиэн биир кэмҥэ Чурапчы оҕо спортивнай оскуолатыгар Советскай Союз үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин оскуолатын ааспыт бөҕөстөр. Осколон нуроктуа, Эрнен нуроктуа. Кыһыл муннуктан тустар Егор Борисов Томпой очколаах. Кыһыл муннуктан тустар Аскалон Кардашевскай Үөһээ Бүлүү түөрт очколаах. Бэлэмнэнэллэр Семен Черкашин Уус Алдан, Ефрем Ефремов Амма. Да Гоша бэйэбит кэбили. Тустууттары кимниитэ буолла? Тустууттары кимниитэ хаалла? Ветеран тустууктары түөрт мүнүүтэ тусталлар. Бэбиэскэ күндэннэн Раскайнылла Үөһээ Бүлүү представителэ Аскалон Кардашевскай. Күөх муннуктан таҕыста Советскай Союз, Российская Федерация, Саха Республикатын спордун маастара Юрий Андреев Ньурба. Кыһыл муннуктан тустар Виктор Соловьев Гоша, Гоша, дарам Гоша. Тустууга Саха Республикатын кыайыылааҕа уонна призера Манчаары Баһылай 93 сыллаах 13 спартакиадатыгар Покровскайга аҕыс киһи ыйааһыннаахтарга Хаҥалас бөҕөһө Сергей Владимиров кэнниттэн иккис миэстэлээх. Күөх муннуктан тустар Юрий Андреев 1905 кыһыллаах төрүөх, Эдгон алтаһыллаах Москватааҕы Киин государственнай физкультурнай институтун бүтэрбитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, Көҥүл тустууга Саха Республикатын Хеттон, Хеттон алта, Хеттон тоҕус, аҕыс уон, 81, 82, 83, 84, 86, 87, 91, 92, 94, барыта 14, 13 төгүллээх чөмпүйүөнэ. Кэлбиттэ республика көҥүл тустууга 13 төгүллээх чемпиона. Аан дойду ветераннарга кыайыылааҕа. Хапсаайга Манчаары Баһылай 12 13 34 патриарн абсолютнай кыайыылааҕа Юрий Андреев Ньурбалуоһа Алма улууһа төрөөбүтэ. Көҥүл тустууга Саха Республикатын эт 12, эт 7, эт 18, 80, 81, 82, 83, 85 барыта аҕыс төгүллээх чемпиона. Российскай Федерация 16 чемпионатыгар 82 килийааннаахтарга бочуоттаах үһүс миэстэни ылан боруонса медалларын наҕараадаламмыта. 95 сыллаахха Болгария Варна куоратыгар ыытыллыбыт ветераннарга аан дойду чемпионатын кыайыылааҕа. Кыайыыны түстэ республика аҕыс төгүллээх кыайыылааҕа ветераннарга аан дойду чемпионун Захар Чукров Дьокуускай куорат. Манчаары Баһылай 18 патриарныгар Буйааһыҥҥа Хомутахха тустатаххыбыт Петр Аргунов уонна Сергей Степанов кэннилэртэн үһүс миэстэлээх. 97 сыллаахха Бучурдаан бирииһин чемпионэ, Баһылай Румянцев бирииһигэр 31 киһиттэн олимпиец Владимир Торговкин кэнниттэн иккис миэстэлээх. Бучугурас бирииһигэр 25 киһиттэн чемпион үрдүк аатын ылбыта. Күөх муннуктан туста сылдьар спорт маастара Петр Аргунов Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө 95 сыллааҕы Төҥүлүтээҕи Манчаары Баһылай 14 спартакиадатын быйааһыҥҥа кыайыылааҕа. 90 сыллаахха Бучугурас бирииһин хаһаайынан көҥүл тустууга республика 79 сыллааҕы чемпионатыгар Союз иккис призера Владимир Яковлев кэнниттэн иккис миэстэлээх. Дьон ону бу түһүлгэҕэ ааспыт Манчаары Балай спартакиадатын икки финалиһа Степан Зенделинскэй уонна Петр Аргунов киирсэ сылдьаллар. Петр Аргунов чемпион, Степан Зенделинскэйэ үс миэстэлээхтэр ааспыт спартакиадаҕа. Степан Зенделинскэй үөһэ Бүлүү. Союз уонна Саха Республикатын спортун маастара Павел Стручков Уус Алданы, күөх муннуктан спорт маастара кандидат Егор Ким Үөһэ Бүлүү. Кыһыл муннуктан тустар Павел Стручков Саха Республикатын көҥүл тустууга үс төгүллээх чемпиона, Российскай Федерация көҥүл тустууга үс төгүллээх призера. Быйыл Аммаҕа ыытыллыбыт Саха сирин бурдугун 325 сылыгар 62 килэҕэ диэри чемпион үрдүк аатын ылана УАЗ массыынанан наҕараадаламмыта. Күөх муннуктан тустар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Егор Ким 1970 сыллаах төрүөх. Үөһээ Бүлүү 97 сыллааҕы ыһыаҕын чемпионэ, 97 сылга Бучугурас бирииһигэр Бүлүү успуордун маастара Сергей Слепцов кэнниттэн иккис миэстэлээх. Бэлэмнэнэллэр Hector Килияннаахтарга бэһэсэргииргэ Егор Малышев, Михаил Тихонов. Тостубуттарын иитэ буолла. Күндү доҕоттор, хамаанда представителлэрэ, тренердэр уонна бөҕөстөр болҕомтолоругар. Хапсаҕайга Олоҥхо оонньууларын түһүлгэтин кэнниттэн Аан Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Бу Аан Дархан аатын былдьаһыыга Олоҥхо оонньуутугар хапсаҕайга кыттыбыт бөҕөстөр кыайыылаахтары наҕараадалааһыҥҥа диэри секретариакка кэлэн суруттараҕыт. Түөрт чаастан саҕаланар халлаан билэр барытын. Халлаан үчүгэй буоллаҕына ынтах стадиоҥҥа, мөлтөх буоллаҕына бу манна оруобуна түөрт чаастан саҕаланыаҕа. Аан Дархан аатын ылбыт бөҕөскө УАЗ массыына. Бу улахан түһүлгэҕэ Аан Дарханын аатын былдьаһыыга Олоҥхо оонньууларыгар тустубут эрэ бөҕөстөр кытталлар. Суруктары кыайыылаахтары наҕараадалааһыҥҥа диэри бу секретариатка буолар. Билигин бастакыннан суруктарбыт киһиэтин киһини радионан аатын дорҕоонноохтук этиэхпит. Бастакыннан уруттарда Курдаһан тустууга Российскай Федерация норуоттарын спартакиадатын кыайыылааҕа Виктор Шкулев абыйылуоһа. Түөрт мүнүүтэ буолла. Онон да оттон салгы тусталлар. Свисток кэнниттэн быраҕыы өһөрөтүү бэриллибэт. Время. 5 мүнүүтэ. Кыыл көмүскэнээдэр! Кыыл пассивна көмүскэнээдэр! Кыыл куотар, кыыл куотар! Кыыл захваты ыытарбаты көрүҥнүтэ. Биэс мүнүүтэ төрдөн үс сөкүндэннэн ыраас кыайыыны ылла Уус Алдан представителэ Василий Стручков. Кыайда республика үс төгүллээх сыллаах төрүөх. Кини республика 12 16 барыта төрт төгүллээх чемпиона, хапсаҕайга төрт төгүллээх чемпиона, Буучугурас бирииһин абсолютнай чемпиона, республика абсолютнай кыайыылааҕа. 93 сыллаах Покровскайга тылыбыт Манчаары Баалай 13 спартакиадатыгар Эптон Килияаннаахтарга Андрей Яковлев кэнниттэн иккис миэстэлээх. Тустубуттара биир мүнүүтэ буолла. Сельяев Николаев бэлэмнэнэллэр. Стоп! Николай Николаевич. Тустубуттара 2 мүнүүтэ 30 сөкүүндэ. Үс мүнүүтэ буолла. Мантуарың билин олох кыл түгэннэр бырахтахтара. Анда гына хана манда холбуу устар да. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Так, Heretic! Heretic! Сразу Heretic! Володя! Володя! Ну, посылай! Кыһыл муннуктан тустар Василий Селляева Ньурбалар эһибэккэ билэҕит. Өлүөхүмэттэ сылдьар Саха сирин биир күүстээх хапсаадьыта көҥүл тустууга кэнники бириэмэҕэ тустуутун бырааһырта республика чемпионата 1992 сыллааҕы көҥүл тустууга. Онон сүрдээх күүстээх бөҕөх сылдьар. Онтон Михаил Николаевич эһибэккэ билэҕит, онон элбэхтик ааттыыр наада суох. Арай балаһыанньалара икки аҥаардастыы көһөн иһэллэр. Красный пасито! Икки мүнүүтэ буолла. Бу эппиэттээх хапсыыны Судьуйалыы олорор Саха сирин биир билиилээх судьуйата аан дойдутааҕы категориялаах судьуйа Манчаары бирииһин хапсаайдаһын тустууга старшай судьуйата Семен Сергеевич Окоемов Дьокуускай куорат. Yol tuttuva da nere hoca? Бу уолаттар иккиэн дьэ күүс-уох өттүнэн уонна тусталларын ньымаларынан даҕаны бэйэ-бэйэлэрин маарыннаах тустуулаахтар. Үс мүнүүтэ буолла тустууктара. Эргий. Эргий. Александр Филиппов, Николай Черкашин бэлэмнэнэҕит. Күндү доҕотторум, бу Саха Республикатын икки биллиилээх бөҕөстөрө хапсыһыыларын интэриэһиргээн көрө олорор Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта, Саха Республикатын успуордун маастара, республика сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа, үс төгүллээх абсолютнай кыайыылааҕа Владимир Николаевич Ефремов. Бу түһүлгэни интэриэһиргээн көрө олорор Олоҥхо оонньууларын бочуоттаах ыалдьыта 1905 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт көҥүл тустууга Саха Республикатын иккис чемпионатын кыайыылааҕа Хапсаҕайга республика Бүлүү зонатын уонна Сунтаар хас да төгүллээх кыайыылааҕа Семен Александрович Зенкенидзев Хапсаҕай. Коля, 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 Коля. Коля! Коля! Туран ыйыакка. Семен Александрович Евгеньевич Сунтаартан кэлэ сылдьар бочуоттаах ыалдьыт Саха Республикатын биһэргэттаһыллааҕы иккис чемпионатын чемпионэ уонна Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатыттан Калининградка ыытыллыбыт Россия чемпионатын кыттыылааҕа. Икки мүнүүтэ буолла. Бу республика көҥүл тустууга бэлэмнир училище тренеринэн үлэлиир. Андрей Яковлев Саха Республикатын ис дьыалаҕа министиэристибэтин бойобуой бэлэмнэниигэ отделын инспектора. Ээ, ох, тэҥнэрэ бэт. Онурук бырахсахтара бар. Бу ик улахан бөҕөстөр хапсыһыыларын салайан ыыта олорор Хаптаҕай түһүлгэтин кылаабына судьуйата, көҥүл тустууга Советскай Союз спордун маастара, аан дойдутааҕы категориялаах судьуйа Ленинград куорат үс төгүллээх чемпиона Семен Сергеевич Окоемов. Тустубуттара үс мүнүүтэ буолла. Бу улахан түһүлгэҕэ хапсаҕайга эппиэттиир секретарынан үлэлиир биир да мүнүүтэ солото суох үлэлии сылдьар Ньурба улууһун бочуоттаах гражданина Советскай Союз спордун маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Москва куорат чемпиона, Советскай Союз устудьуоннарын түһүлгэтин кыайыылааҕа Николай Прокопьевич Иванов Саха Республикатын 1968 сыллаах чемпиона. Заяц. Волков кэлбит. Николай Прокопьевич Иванов күннээн күөнэхтээн туста сылдьан биһиги аатырбыт бөҕөстөрбүт Роман Дмитриев, Александр Иванов, Илларион Федосеев саҥатаххан эрдэхтэринэ кыайталаан билигин аатырбыт бөҕөстөрүттэн кыайыы очукуотун сурунан сылдьар. Тоҕуон алтаһыллаах Дьокуускайга Азия оҕолоро диэн аан дойдутааҕы оонньуу буолбута. Ол онно Кыргызстан Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын Кыргызстан Республикатын үтүөлээх тренерэ, Советскай Союз спордун маастара Абакир Шакиров диэн тустуук аҕала сылдьыбыта. Ол тустуук мин Сахалаттан Николай Прокопьевич Ивановы эрэ билэбин, кинини Союз студеннарын түһүлгэтигэр кыайтаран турабын, онон кинини үрдүктүк тутабын диэн эппитин биһиги умнуох тустаахпыт. Бүпиэскэ уруйтарыахпытын сөп. Олоҥхо оонньууларын аан дарханыгар УАЗ массыына бириэмийэлэнэр. Билиҥҥитэ биир эрэ киһи Куттаһан тустууга Россия норуоттарын патриархын кыайыылааҕа Виктор Шкулев Хрусталь Онон массыына Абый диэки айанныыр курдук буолан хаалла. Оттон түһүлгэҕэ илдьэ сылдьаллар. Бэс мүнүүтэ төрдөн өҥүндэтэн ыраас кыайыы түстэ. Республика 11-15 сыллардаах хапсаҕайга абсолютнай кыайыылаах Андрей Яковлев. Түөттэн түөттэн финал. Девятир отта. Ыраас кэнитигэр Николай Тимофеев, Ньурба. Кыл муннуктан таҕыста Хаҥалас представителэ Советский Союз, Российская Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Сергей Владимиров Манчаары Баһылай 13 уонна 14 спартакиадаларын буйааһыҥҥа кыайыылааҕа. 94 сыллаах өбүгэлэр оонньууларын үһүс фестивалыгар Захар Чукуров кэнниттэн иккис миэстэлээх. Республика 95 сыллаах чемпионатыгар Иван Евсеев уонна Илларион Иванов кэннилэртэн үһүс миэстэлээх. Көҥүл тустууга республика 93 сыллаах чемпиона. Күөх муннуктан киирдэ Амма бөҕөһө көҥүл тустууга Советский Союз спордун маастара Амма оҕо спортивнай школатын тренерэ Николай Адушинов. Николай Адушинов 1995 сыллаахха Советский Союз Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеларын үөрэнээччилэрин чемпиона, республика 93 сыллаах иккис призера. Николай Адушинов оҕо сылдьан хаҥатаххан эрэ Амматааҕы оҕо спортивнай школатын тренерэ Михаил Степанович Скрябин бастакы хараҥаччыта. Кини эппитим курдук оскуола үөрэнээччитин 91 сыллаахха Советский Союз Олимпийскай эрэллэрин училищетын үөрэнээччилэрин чемпионун үрдүк аатын ылбыта. Bir мүнүүтэ буолла. Көрөөччүлэр балхамталарыгар Уус Алдан улууһун дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Иван Иванович Колодезников. Таатта улууһун дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Михаил Михайлович Суорап баһаалыста тустууктар хыгынньахтана хосторугар такаадьа көрдөһөбүт. Икки үйдүнэ ровно ыраас кенедистэ Сергей Владимиров, Хаҥалас. Иккиэни эппитин курдук Советскай Союз, Россия уонна Саха Республикатын успуортун маастардара. Уолаттары Дмитрий Петрович Коркин салайар Чурапчытааҕы оҕус спортивнай школатыгар биир кылааска, биир интэринээккэ, биир хоско олороннор үөрэммиттэрэ. Уонна биир көбүөргэ, биир эрчиллэн, биир остолобуойга аһаан, бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэр уолаттары. Виктор Соловьев хапсаҕайга Саха Республикатын хас төгүллээх кыайыылааҕа уонна призера. Кини 1990 сыллаахха Покровскайга ыытыллыбыт Манчаары Баһылай уон үһүс патриархатыгар аҕыс килийааннаахтарга Сергей Владимиров кэнниттэн иккис миэстэлээх. Күөх муннуктан тустар Захар Чукуров көҥүл тустууга Саха Республикатын аҕыс төгүллээх чөмпүйүөнэ, 95 сыллаахха Болгарияҕа ыытыллыбыт аан дойду ветераннарын түһүлгэтин кыайыылааҕа, Россия боруонса призера. Ыраас кыайыытыста быйыл Аммаҕа 325 сылга курдук бырааһынньыга чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан кыайынан наҕараадаламмыт Захар Чукуров Дьокуускай куорат. Юрий Андреев. Күөх муннуктан таҕыста Советскай Союз уонна Саха Республикатын спордун маастара Александр Киселев Өлүөхүмэ. Уолаттар 1993 сыллаахха Покровскайга ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 13 Патрианатыгар ветераннарга эмиэ ыарахан ыйааһыҥҥа түмүк хапсыһыыга көрсүһэн тураллар. Олонно Юрий Андреев кыайыыны ситиһэн чемпионнаабыта, Александр Киселев үрүҥ көмүс мэдээлгэ тиксибитэ. Юрий Степанович Андреев ыраас кыайыыны ситистэ. 30 сөкүүндэннэн. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Кыһыл муннуктан тостор Үөһээ Бүлүү бөҕө Степан Зелинскэй 67 сыллаах төрүөх. Оҕо спортивнай школатын тренерэ, 95 сыллаах Манчаары Баһылай уонна төрдүс патриархатыгар Петр Аргунов уонна Сергей Степанов кэннилэртэн үһүс миэстэлээх, 97 сылга бычыттаан бирииһин хаайынан, Павел Румянцев бирииһигэр 31 киһиттэн олимпиец Владимир Торговкин кэнниттэн иккис миэстэлээх, Буучугурас бирииһигэр 25 киһиттэн чемпион үрдүк аатын ылбыта. Степан Сандининскай Советскай Союз уонна Саха Республикатын спордун маастара Аскалон Кардашевскайга эрчиллэр. Күөх муннуктан тустар Ньурба бөҕөһө Иван Васильев 1974 сыллаах төрүөх. Билигин Чаппанда нэһилиэгэр тырахтарыһынан үлэлиир успуорт маастара Александр Додоховка эрчиллэр. Иван Васильев Россия спорт маастара Виктор Шкулев абыйылуха! Виктор Шкулев! 18 нөмір Виктор Шкулев! Агыраллары Владимир Андронов прием қаптағай каптылықай кайылаға Григорий Массаев Таатталуға Россия спортын мастері! 13 нөмір Агыраллары Амма кытылыттан кэлбит биһиги спорт мастера Николай Баттахов Республика абсолютный кыайыылааҕа! Уолаттар Уолаттары тусталларын, хайдах быһыылаахтарын, туох ааттаахтарын-суоллаахтарын икки күн устата кэпсээн аҕай биэрдим. Онон барытын 100% билэн олорор буолуохтаахпыт. Онон бу сырыыга кылгас соҕустук кэпсиирим буолуо. Өлөөччүлэр көтөһүүлэринэн этэр буоллахха, Чурапчыга Петр Ефимов 69 сыллаахха төрөөбүтэ, Кэсиин 105 күнүгэр 108 сааһын томточчу Бэлэмнэнэллэр Николай Тимофеев Ньурба, Василий Сеннеров Өлүөхүмэ. Тустубуттара 2 мүнүүтэ буолла. 5 мүнүүтэ тусталлар. 5 мүнүүтэ тусталлар, биир хотторбуттара тула туоруур. Секунда хаалла. Владимир Бакалыров, Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спортун маастара. Алтын сыллаах төрүөх Үөһээ Бүлүү маҥнайгы нөмэрдээх орто оскуолатын учуутала. 95 сыллаах Маччаара балыгы түспүтүгэр Хектор килэҕэ Михаил Тихонов кэнтэн иккис миэстэлээх. 97 сыл бас Захаров Николаевич Петрович Стручков. Бэлэмнэнэллэр Максим Павлов, Николай Баттахов. Павлов Стручков аяқтарыттаах таммаҕы Саха сиригэр боттуга 325 сыл туолуутугар анаммыт ыһыахха 62 килэҕэ дьүппүөрүт тугаатылан уах массыынанан наҕараадаммыта. Аттыла Петр Тавланов бу түһүлгэҕэ аҕуантан үөһэ Павел Стручков алтын китилээх чемпион улаатынтыга. Bir минут буолла. Павел Стручков хапсайга уус алтын улуһун Василий! Время. Павел Стручков көҥүл тустууга Российская Федерация үс төгүллээх призера. Иккиде иккис биирдэ үс буолдулар. Мээнэгэ Россия призертаабат. чемпиона, Манчаары баҕалыс спартакиадаларын бэс төгүллээх кыайыылааҕа. Быйыл Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатын аан дархана Николай Баттахов Саха Республикатын тоҕуон сыллаах абсолютнай кыайыылааҕа. Амма буолан тоҕуон биир, тоҕуон үс сыллардаах ыһыахтарын абсолютнай кыайыылааҕа. Тоҕуон биир сылга Николай Давыдов бирииһин абсолютнай кыайыылааҕа. Быйыл Ньурба ыытыллыбыт республика чемпионатыгар Бэйэтин ыйааһыныгар Владимир Быкылыновы Айбар Каратаева кэннигэр хааллаттаан чемпион үрдүк аатын ылбыта уонна кыайыыга дьулуурун иһин диэн анал бирииһинэн наҕараадаламмыта. Биир мүнүүтэ буолла. Биир мүнүүтэ буолла. Ыҥырыллаллар Сергей Владимир Федор Пестряков. Аҕуһан киилэҕэ чемпионэ, спорт маастара Сергей Владимиров уонна Российскай Федерация уолаттарын икки төгүллээх чемпионэ, аан дойду уолаттарга чемпионатыгар бэһис миэстэлээх республика быйылгы көҥүл тустууга түһүлгэтигэр Олимпиец Артур Федоров кэнниттэн иккис миэстэлээх. Бу түһүлгэҕэ 62 килийааһыннаахтарга үс миэстэни ылбыт Амма бөҕөһө Кирилл Павлов. Биир мүнүүт. Биир Биир мүнүүтэ буолла. Кыайан киирбэккэ түннүгүнэн көрө тураллар. Көрүүнэн. Күндү оттор, көрүҥ эрэ. Бу уолаттар хабыр хапсыыларын кыайан көрдөххө, түннүгүнэн көрө турааччылар таһырдьаттан эмиэ бааллар. Ардаҕа хабыыра аахсыбакка. Ол кэһин хапсаҕайбыт барахсан былыр-былыргыттан үс саханы сүрэҕин өрүкүппүт тустуубут буоллаҕа. Эппитим курдук быйылгы түһүлгэ кыайыылаахтара биэм бэс, алтан икки, эттон, аҕуон уонна аҕуонтан үһэ ыйааһыннаах чемпион уолаттар Атырдьах ыйын бүтүүтэ Красноярскай куорат кыытыллар аан дойду чемпионатыгар аан дойду тустууга Кирилл Павлов. Икки мүнүүтэ 15 секундынан Ыраастый Индийстан Россия уолаттарга көтөҕүллээх чемпиона Кирилл Павлов Амма ыҥырыллаллар Григорий Масаев, Петр Пестерков бэлэмнэнэллэр Андрей Петр Пестряков. Да, Пестряков. Мастер. Коломоннуктан киирдэ Российская Федерация спортун мастера. Российская Федерация сүүмэрдэммит хамаандата киирэн Америка холбоһуктаах штаттарыгар таххан Пенсильвания штатыгар түөрт көрсүһүүттэн төрдүөнү кыайан этиспит Григорий Масаев. Кини утарсааччыта Мэҥэ бөҕөһө Саха Республикатын спортун маастара Петр Пестеряков. Петр Пестеряков республиката 15 сыллаах 5 киилэҕэ чемпионэ Николай Давыдов бирииһин хаһаайынан тоҕуон алталлаахха Чурапчыга ыытыллыбыт бөҕө тараҕай бирииһин уонна чемпионэ тоҕуон алталга Балыыры Мээчэп бирииһигэр үс миэстэлээх. Петр Пестряков Российскай Федерация үтүөлээх тренерэ Будимир Яковлевка эрсиллэр. Массаев Таатталуһа! Яковлев, Иванов. Аҥырыллаллар Оп. Иванов. Валентин Иванов 1996 сыл бүтүүтэ ыытыллыбыт Өбүгэлэр оонньууларын фестивалын Аан Дархана. Биир мүнүүтэ буолла. Яны қасқолы бу. Сүйөтүччү бу. Үс сүрбаҕас. Биирэ бииһин алтыга сэттэ дьиһилэ. Чемпиона боевой прием ылыах курдук буолла. Икки мүнүүтэ буолла. Икки мүнүүтэ буолла. Түннүккэ киһэлбэбит. Кимнээх бэлэмнэнэллэр иде? Иккисэргииргэ. Кулев Константинов. Бу хапсыы кэнниттэн иккис эргиир саҕаланар. Бэлэмнэнэллэр Виктор Ушкулев, Вячеслав Константинов. Андрей, şu gitti, şu gitti. Самбаға аан дойду чемпиону спорт норуоттарыгымна кылаастаах маастара Валентин Иванов Дьокуускайда тыа хаһаайыстыбатын академията. Тарышкулев Абый, Вячеслав Константинов Хагалас. Иккис эргиир. Аҕыс киһи хаалла да? Биир хиннэнилаах ба. Күлө кү кү. Кимин хинненен хаалла. Бите кү кү. Оҕолоттар 5 мүнүүтэ тусталлар. 5 мүнүүтэ тэҥнэстэхтэринэ хонноҕу үллэстиитэ буолуохтаах. Хонноҕу үллэстиигэ Виктор Шкулев куртаһан тустууга Россия чемпиона. Бите кү кү. Вячеслав Константинов, Виктор Шкулев. Төрт секунда. Арас Кыргызстан Виктор Шкулев Абайылуха Куттан тустууга Россия чемпиона. Ыҥырыллаллары Василий Селляев Өлүөхүмэ, Захар Чукров Дьокуускай. Даны Эттон килияһаннаахтарга Андрей Яковлев Петр Гусев кэннилэртэн үһүс миэстэлээх Өлүөхүмэ боҕоһо Василий Селляев. Кинигэ киирдэ сахаатыр буттаҕа Захар Чукров, Түһүлгэҕэ дьулураан Николай Константинов. Бу иккис эргиир бастакыга барыгар тугу курдук иккиэн кылбакка илэйдиспиттэрэ. Абый онна Кыһыл муннуктаны Өлүөхүмэ бөҕөһө Манчаары Баһылай уон үһүс патриархатын сектон киилэҕэ диэри үһүс призера Василий Сэллээйэп Өлүөхүмэ улууһа. Күөх муннуктаны саха аатырбыт бөҕөһө республика көҥүл тустууга аҕыс төгүллээх чөмпүйүөнэ Российскай Федерация 1976 сыллаах чемпионатыгар 82 киилэҕэ үһүс миэстэлээх. 95 сылга Болгария Ванна куоратыгар ыытыллыбыт ветераннарга өбүгэлэр оонньууларын үһүс фестивалыгар Юрий Андреев кэнниттэн иккис миэстэлээх уонна 96 сыллаах атаахтаҕа ыытыллыбыт Владимир Андросов бирииһин хапсаайга абсолютнай кыайыылааҕа. Быйыл Аммаҕа бурдук ыһыллыбыта 325 сылын бэлиэтиир юбилейнай ыһыах ыарахан ыйааһыныгар абсолютнай кыайыылааҕа Захар Николаевич Чугуров. Үс мүнүүтэ буолла, икки мүнүүтэ хаалла. Араастаһыгыттар Захар Чукуров Дьокуускай куорат. Төрт мүнүүтэннэн Стручков Василий. Ыгырыллаллар Баһылай Стручков Уус Алдан Максим Баһылаев Ньурба. Чукурова кытта көрсүөхтээх. Время Кентевич Васильев Ньурбалуха. Ыҥырыллаллары Кирилл Павлов, Кирилл Павлов, Григорий Массаев, Григорий Массаев, Валентин Иванов уонна Виктор Скулев. Муннуктан тахыбыт Аммадаҕа Россия спордун маастара Кирилл Павлов, Күөх муннуктан Россия спордун маастара Григорий Массаев таатталуһа. Дойду чемпионатыгар бэһис миэстэлээх быйыл Мэҥэ улууһун Төгүл нэһилиэгэр ыытыллыбыт республика чемпионатыгар Олимпиец Артур Федоров кэнниттэн иккис миэстэлээх. Григорий Массаев ол чемпионатка эттон алта килияһыннаахтарга маастар Борис Корнилов кэнниттэн иккис миэстэлээх. Онтон Таатта Дэбдиргэтигэр ыытыллыбыт Владимир Андросов бириигэ чөмпүйүөн уонна хапсаҕайга Аан Дархан аатын ылбыта. Ону Григорий Массаев Российскай Федерация уолаттарга сүүмэрдэммит хамаандата киирэн Америка холбоһуктаах штаттарыгар бара сылдьан Пенсильвания штатыгар түөрт көрсүһүүттэн төрдүөннэригэр кыайыыны ситиспитэ. Бэлэмнэнэллэр Валентин Иванов, Виктор Шклев. Бүгүн бу бу баланта биидэрэнина. Валентин Иванов Шкулевтан фамилия. Эрэ иннин тоққа О, бүгүн Агырылаллары Валентин Иванов, Виктор Шклев. Түһүлгэ аудиолууру Саха Республикатын спортун маастара Анатолий Шангаев Ньурбулуһа. Битте кыы кыы. Туттарбат боҕон. Туттар. Балантыын кыайда диэн баран Бииктэр өрүү унарду хайырду. Бэйден илиитин. Виктор Шкулев абайылуха! Өміраллары Захар Чукуров, Максим Бахалаев. Николай Старостин тартылуха. Бэлэмнэнэллэр диибин да. Бэлэмнэнэллэр Григорий Массаев, Виктор Шкулев. Онто финал хаалар. Бу кэнниттэн биир түстүүнү Бу кэнниттэн биир түстүүнү. Манчаары Баһылай бирииһигэр олоҥхо оонньууларын хапсаайга чөмпүйүөннэрэ уонна призердара наҕараадалааһын параатыгар бэлэмнэниҥ. Хамаанда представителлэрэ тренердэр уолаттарбытын хааччыталаан. Григорий Массаев, Виктор Шкулев. Биир кыайбыттара массыына былдьаһыытыгар тахсары. Чөмпүйэннэрэ уонна призердара параадка бэлэмнэниҥ. Бу хапсыһыы кэнниттэн кыайыылаахтары наҕараадалаһан саҕаланар. Олоҥхо оонньуутун кыайыылаахтара уонна призердара параадка бэлэмнэниҥ. Бу хапсыһыы кэнниттэн наҕараадалааһын саҕаланар. Идет! Идет машина! Машина! Идет! Идет машина не Матюлевич! Пасхалы да. 35. Valla. Чемпионын өттүк аатын ылла Мэҥэ-Хаҥаластан Саха Республикатын спортун маастара Петр Аркунов. Иккис миэстэлэргэ Үөһээ Саха Республикатын спортун маастара Степан Жергелинскай Үөһээ Бүлүү. Үс миэстэлэргэ тыа хаһаайыстыбатын академияттан Советский Союз спортун маастара Сергей Степанов. Кыайыылаахтары наҕараадалары туттарар Ньурбалуһун бочуоттаах гражданина, Советскай Союз Маччаныспатыгар быйааннары чемпионнабыта. Онон иккине оллаах чемпион Петр Аркунов. Үөһээ Бүлүүттэн спорт маастар Степан Жентилинскэй икки ыллаах боруонса медалин бу сырыыга үрүҥ көмүс медальга кубулуттаах. Егор Ким Үөһээ Бүлүү. Кирилл Павлов, Россия спортун маастара. Үппүйээнэ Баһылай Устрой. Иккис миэстэлээх Үөһээ Бүлүүттэни Егор Ким успуорт маастара кандидат. Үс миэстэлээх Россия спордун Уонна уон сылын суолталарын Мадьярскатыйаатыгар иккиэн бастаабыт Владимир Тимофеевич Николаев. Афанасий Борисов Михайлов. Үске тылла Петр Никифатьев тылла. Юрий Гаврилович Васильев Топполуха. Дьокуускай куорат. Леонид Николаев Бүлүү улуһа. Наҕараадалары Юрий Гаврилович Васильев Аптаайга Республика Сарсалла абсолютно чемпионы Областной чемпионатка Аан чемпионатыгар Монголия аттаға Едан Дамдин Насантурс кэнниттэн иккис миэстэлээх Юрий Гаврилович Васильев. Захар Чекуров Спорт Александр Киселев. Саха Республикатын спортун маастара, Никита Константинович Докторов, Учеттамтығы, Инекеевич Бурсевы. Советский Союз, Российская Федерация, онна Саха Республикатын спортун маастара Петр Иннокентьевич Бурсев, Нюрба улуһа. Петр Иннокентьевич Бурсев. Физкультураҕа спорка уонна туризм дьыалаларыгар министерствотын анал наҕараадатын уонна махтал суругун туттарар министерство эппиэттиир үлэһитэ Роман Иванович Оконешников. Юрткулуһуна дьаһалтабынаадыттана махтал суругун туттарар Юрий Степанович Андреев. У каждого спортсмена наступает тот момент, когда он решается оставить активно выступать на спортивной арене. Сегодня этот день наступил и для вас. Мы знаем вас как одного из прославивших нашей республики и лучших спортсменов высокого класса. Являясь мастером спорта Советского Союза и членом сборной команды Республики Саха и России по вольной борьбе, вы неоднократно защищали честь родной республики и Российской Федерации на российских всесоюзных соревнованиях. Еще будучи школьником, воспитанником Нюрбинской детской спортивной школы, вы проявили себя как талантливый боец вольного стиля, становились чемпионом и призером республики и Центрального Союза «Спартак». Для каждого борца-вольника является большой честью хотя бы один раз завоевать звание чемпиона Республики Саха. А вы стали четырехкратным чемпионом. Это говорит о больших потенциальных возможностях и таланте как мастера-спортсмена большой буквы. Мы с гордостью помним, как вы завоевали бронзовую, серебряную медаль на первенстве Советского Союза среди молодежи. Знаем вас как разностороннего спортсмена. Вы хорошо владели навыками и умениями мировых видов спорта, таких как футбол, волейбол, баскетбол, а также являетесь мастером спорта Республики Саха и носит звание абсолютный чемпион республики по борьбе Хапсагай. Уважаемый Петр Иннокентьевич, искренне поздравляем вас с этим немножко грустным, но Бу улахан чорооҥҥо толору кымыстаах курдук өрүү баай дьол олохтоох буол. Уонна саха дуолан бухатыырдарын бадастарын курдук сүтүү өйдөөх норуотун туһугар хаан баарын кытаанах буол. Это уже бастатаны биир Манна үчүгэйдик этэрэйэхпитин оту халлаан аттан ону тэ бары күнүрдүүбүт абыдан буларбытынан уонна тэрээһинэ бары билэҕит отон төһө даҕаны тугун отон хас түбэлтэтинэн үөһэдьэн тэрийсэ бараха ынараа Ону ол диэбэккэ, мин Сууган нэһилиэгин аатыттан эҥини эйиэхэ барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын уонна эйиэхэ Суугаара уонна бу Ньурба улууһун өйдүү-аныы сырыттыннар диэммин биһиги ааспыт сылга Сууган нэһилиэгэ 106 сылын бэлиэтээн турар. Онно букудет билиннэрбитим. Үс сылы быһа эриһэн маат кэллэ, Алексей Егорович Мостаҕаптыын эриһэммит, ол маат бу чугаска тахсыаҕа. Аны бу биһиги бу бэйэбит уолбут, бэйэбит убайбыт Бүөтүр Еремеевич Алексеев түөрт оройуон күрэхтэһиитин ыытар былааннаахпыт, ыытыахпыт диэн ылбыт. Алексей Егорович эмиэ онно көмөлөһүөҕэ Ити бары өнүрөбүнэ бу худьуолары Итин бастакыттан анаан-минээн оту бу миигин анаан кээспитэ, ону аммэйдээтэ, ону то баалаабаккатыгар көрдөөбүт уонна үчүгэйдик дьоллоохтук айаннаах уонна өрүү хаһан баҕарар үтүө санааннан үлэлээх Таһаамы хатаан таһаарбакка курдук Дьэ, туохтан мин уһуннук этэрим буолуо, бастанан Бу күрэхтэһиигэ мин бэйэм судьуйаларым, коллегаларым туох баар кыаллары бэйэлэрин өттүттэн чахчы кыһаллан-мүһэллэн туран үлэлээтилэр диэн мин кинилэргэ бу күрэхтэһии сылларыгар чахчы бу күрэхтэһии дьиҥнээхтик, чиэһинэйдик барарыгар Ханна даҕаны кимиэхэ да ыалдьыбакка, хаадьаҥнаабакка, дьаадьаҥнаабакка үчүгэйдик уһуйалаатылар диэн бэйэм санаам этим уонна кинилэргэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Аны туран кыратык историяттаах ылар буоллахха, бу биһиги апелляционнай түрүүбүттэн баар Костя Валерий Пантелеймонович киһиэхэ мин спортсмен быһыытынан эрчиллээх дьылдым Лөккө атлетикаҕа. Оттон манна буоллаҕына мин холбуйааччы, бэйэм холбуйааччым Костюгин Никитич Егоров диэн олорор. Кини мин дьэ миигин училищеҕа киирэрбэр аан маҥнай курса киирбитин кэннэ легкая атлетикаҕа экзамен туттарарбар зачет это ту экзамен туттарарбар Ыаннахтарбын ол субтарсааччылар барытын хайатылааммын сразу сборга хамаанда ылбыта. Онон миһи үрүҥ оҥорор Оны түөрт сыл үүрэммин дьэ билиҥҥэ дылы ол үүрэммин хаппытын билиҥҥэ дылы кыайбай бакка сылдьабын. Өнүг хаас апрель ыйтан март ыйтан таһырдьа үүрэн хайыны быһа халгыҥҥа таһырдьа үүрэн онно харааран хаалбыт киһибин. Иэнэ аан буоллаҕына олох Муус маҥан дьоннор. Ола хатарбыт, хара корбут, учуталым декаттагы дииллалара. Ииттен да маалым хо. Тирелер киһи биир университеты кытта дьиалар бар бұл, хини таһырдьа Онон мин дьэ икки учууталым, тренердерим бу Валерий Пантелеймонович Кошнев диэн буоллаҕына Манчаары спартакиадатыгар төһөлөөхтүк ылаан сылдьа буолбутун мин өссө уточнайдын иликпин дьэ эттэтэ кырата эттэтэ астабаас буолуп буолар. Оттон Костюгин Игоревич буоллаҕына бу 14 Манчаары спартакиадатыгар главный сылдьа буолбута. Онон мин кинилэр үөрэнээччилэрэ бу 15 спартакиадаҕа главный сылдьа буолбуппунан дьэ бу учууталларым туйахтарын хатардым диэн турабын. Аны туран бу күрэхтэһиигэ судьуйа быһыытынан Бу Дьокуускайтан кэлбит даҕаны уонна бу манна даҕаны Ньурба бу дьыллары уксаһын дьылааттар уонна Дьокуускайдааҕы педучилищеҕа үөрэммит, ону бүтэрбит, онтон кэлин халты үөрэнэн өссө үрдүк үөрэх бүтэрэн үлэлээбит уолаттар бары судьулар. Онон мин бу бииргэ үөрэммит училищеларым оҕолоругар уонна бу училище уоссайынан даҕаны республикаҕа үчүгэй кадрдары биэрэр эбит диэн бу училищены бүтэрбит оҕолор ханна да барбыттарын иһин ханна баар улууска Бэйэлэрин эппиэттээх үлэһиттэригэр чахчы кыһаллан-мүһэллэн үчүгэйдик үлэлииллэр уонна үчүгэй дьарахсаан сылдьаллар. Өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр спортивнай үлэһиттэр, салайааччылар буоллар диэн мин бу Дьокуускайдааҕы педучилище үөрэнэ бүтэрбит устудьуоннарга уостанан, онон устудьуоннарынан киэн туттабын. Быйыл бу алта сыллаахха биһиги төрүппүт 63 сыллаах киирэн 4 сыл быйыл 30 сылбытын бэлиэтээн сылдьабыт 5-6 июня бу бэйэбит дьэ бүтэр бииргэ өрөммүт оҕолор көрсүөхтээхпит. Онон эмиэ улахан событие буолаатара турар Дьокуускайга. Дьэ тирэ хэбээстэр уостанан бу Аллан сарай сырдытыгар ардах кыдыгар Александр Прокопьев.